Jotono belai belai hambai. Khwna Hari Buiso. Hari Buiso ni mo jorao hasteni joto takhuk tei bukhuk songno belai belai kha kaham yapharo. Hari Buiso o chwng chwngno yakar klangnai jara thwi thangnai rokno mai khlai rwui borokno chwng mai chario, muitu khlaio. Ebong onek somoi chwng nugo je chini nok kwchamno khibiui chwng nok kwtalo habo hai. Mo jorao ang hasteni joto takhuk tei bukhuk songno omono koboknai. Chwng thansa tongwi chwng Tiprasa, chini tongthai kwmamani, chathai kwmamani, mono chwng tawaisa chini muchung twi khe kiphil mannani bagwi chwng thansa ma tongnai. Thansa tongwi chwng sak bai sak teibo ma hamjaknai. Oroi poroi wngyawi chwng thinangno chwng kaham khlai mannani bagwi, naimwthang chini bagwi tubunani bagwi chwng thansa khlai choba ma khlainai. O chobao joto thansa tongbaidi, jotoni nok nukhung Ishwar chwngno kaham kwrwng khai tonithung, o prarthona ni tongnai, ebong dopha chwngsasa wngwi bwchathung. Joto takhuk tei bukhuk songno tei waisa haino hai belai belai paiphlaiya hambai tei khakchang kha kaham ang yapharo.